Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршывӑн тӗп хулинче Мосфильм концернӑн тӗп директорӗпе, Раҫҫей халӑх артисчӗпе Карин Шахназаровпа тӗл пулнӑ. Михаил Игнатьев паллӑ кинорежиссера парне парса чысланӑ. Шупашкарти кинофестиваль 2009 ҫултанпа Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви тата Мосфильм киноконцерн пулӑшнипе иртет. Ҫулсерен ун географийӗ пуянланать, кашнинчех ҫӗнӗлӗхпе, хӑйне евӗрлӗхпе асра юлать. Тӗрлӗ халӑх культурипе паллаштаракан ӳнер лапамӗ пулса тӑчӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев киноискусствӑри гражданлӑхпа патриотизм темине ҫутатнӑшӑн Карен Шахназарова фестивалӗн «Анне кӳлепине» парнелерӗ. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул та ӑна Шупашкарта иртекен ҫиччӗмӗш кинофестивале ертсе пыма йыхравланӑ. Ҫав кунах Михаил Игнатьев Мускаври самбо 70 вӗрентӳ центрӗнче пулса курнӑ, ун директорӗпе Ринат Лайшевпа тӗл пулнӑ. Асӑннӑ центр 1970 ҫулта хута кайнӑ. Унтанпа вӑл 600 спорт маҫтӑрӗ, пӗтӗм тӗнче шайӗнчи 150 спорт маҫтӑрне тата тава тивӗҫлӗ 14 спорт маҫтӑрне хатӗрленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫакӑн евӗр тивӗҫсемшӗн тата ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма пулӑшнӑшӑн Раҫҫейри чи паллӑ спорт шкулӗн ӗҫ-хӗлне пысӑк хак панӑ.